chi'n edrych nôl dros yr byd cynta, collwyd miliynau. Ond mae'n anodd i ddeall pam negyn ni'n cofio am y ffliw a dath o'r ola. Fe farw 10,000 yng Nghymru yn unig, a fe ddeth trwy y byd i gyd fel rhyw wenfflam o ddinistr. Bu farw 50 miliwn, mwy o bell ffordd na chyfanswm reini a'i lladdwyd yn y ryfel mawr. Fel y deinodd y clefyd ar draws China ac India, fe gyrraeddodd e'r Arctig hyd yn oed, ac fe ddaeth o'r ffosydd yn Ffrainc nôl i Gymru. Dyn ni'n meddwl dros y byd i gyd fe falle un mas o bob 2 neu bob 3 person wedi dal y ffliw yn ystod y pandemig, a un mas o bob 20 person wedi marw. Ar y pryd, oedd papurau newydd ddim yn cael adrodd llawer o newyddion oherwydd gofidion dros y rhyfel. Fe wneud yn yr archifau, mae dyn ni tystiolaeth o fewn llyfrelog ysgolion sy'n dangos yr effaith gath y ffliw ar gymunedau yn Ne Cymru. Mae gonestrwydd y dyddiaduron yma yn ysgytwol. Roedd y prif athrawon yn cofnodi'r gwirionedd ac o gymoedd y de i ardaloedd gwledig Gwynedd i ganolfannau gorboblog Caerdydd. Doedd dim dianc. Mae llythyr dyn ni wedi ysgrifennu gan fenyw o Gaerdydd o ardal Grangetown ati darparwr hi, a mae'n ysgrifennu am marwolaeth o fewn y teulu i anti hi wedi marw, ac oedd e bron yn amhosib i'w thad hi claddu i chwaer oherwydd y nifer o bobl oedd angen gael ei claddu. Oedd e yn gryf iawn fel virus ac oedd e'n lledd yn gyflym. O'ch chi gallu marw mewn 4 awr ar hugain. Oedd braidd bobl gwisgo gyda, ond does dim byd mewn gwirionedd yn dylech chi nôl rhag y feirws pryd mae mor mair â hynny. Ond, hap y damwen. A look, oedd dy ci yn brifathro fynd yn ystod mynach adeg y ryfel byd cynta. A mae fe'n nodi sawl un o'i staff oedd yn dost gyda'r fflw. Un o'n nhw'n marw. Fe hunan yn dost gyda'r fflw ac off gwaith am misiodd. Ac yn ôl hanes y teulu, oedd ei iechyd e byth yn iawn oddi arni. Do'n e ddim antibiotics o gwbl wrth gwrs pryd hynny. Mae'r rhan fwyaf o bobl bu farw yn bobl ifanc, so mae hynny'n rhywbeth hollol anghyffredin ynglyn â'n mhrofiad ni o ffliw o flwyddyn i flwyddyn. Ond dyn ni'n credu mae hynny oherwydd bod rhywfaint o imwnedd rhag y straen newydd yma gyda pobl hŷn ac hefyd gyda plant ifanc, a bod pobl oedran 20 i 10 mlwydd oed yn mwyaf tebyg, nid yn unig o ddal y ffliw yma, ond hefyd o gael salwch difrifol ac o farw o'r ffliw. Ac wrth gwrs mae yna ironi erchyll yn y ffaith i filoedd ar filoedd o filwyr oroesi'r ryfel i farw ta beth. Oedd Fred Jenkins yn athro yn ysgol Grangetown, a ar dechrau'r rhyfel 1914 nath e wirfoddoli a ymuno ar Cardiff Pals, ath e bant i Ffrainc fel private, a nath e goroesi heibio 1918, a mae nodyn dyn ni wedyn yn y llyfr log ym 1919 yn sôn bod llythyr wedi cyrraedd yr ysgol i dweud bod Fred Jenkins wedi marw allan yn Ffrainc, ond nid o ganlyniad y rhyfel, o ganlyniad i'r ffliw. Mae fe'n tragic i feddwl bod nhw yn dathlu diwedd y rhyfel yng nghanol ymosodiad y ffliw. A bod dynon ifanc y teuluodd wedi croesawu nhw adre dim ond i weld nhw yn clyfychu. A chorlledion oedd yn gwbl anusgoel ac oedd dim amddiffyn yn ei herbyn nhw. Oedd na reswm dros y rhyfel. Oedd na gyfiawnhad i farw'r ifanc. Oedd dim reswm na chyfiawnhad amlwg i golledion salwch.